Menyantuni aneuk yatim penting. Menyantuni fakir miskin penting. Menyantuni ataupun memberi apresiasi kepada ureuëng yang menuntut ilmu agama penting. Tetapi ada yang lebih penting daripada adanya. Meunyoe andai kata lé geutanyoe taneuk peugah, tasanton aneuk yatim nyoe bék roh tanyoe dalam pengkhianat, itu kepribadian antara geutanyoe dengan Allah, antara tanyoe dengan Rasulullah. Geutanyoe tapeutimang aneuk yatim ubé mampu, pribadi ataupun secara kelompok lagée uroe nyoe, lagée malam nyoe. Nyoe antara geutanyoe, geutanyoe hamba dengan amanah Allah. Karena dalam Al-Quran jelas-jelas Allah Taala neupeugah, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, la takunu 'alallah," lagée tapeugah bunoe. Ada yang lebih penting daripada kejadian nyoe. Peue treuk nyang leubeh penting, nyoe tameupeugah-peugah, teukeudi meunyoe tuwoe lôn neupeuingat lé ureuëng droeneuh teuk. Dan nyoe lôn peuingat kon ka tuwoe, tetapi perlu untuk dibicarakan. Karena na ureuëng nyang mantong muda-muda, na ureuëng nyang mantong remaja. Peue treuk nyang sebenarnya nyang tanyoe lakukan uroe nyoe? Nyang tanyoe peubuet uroe nyoe, nyang tanyoe peubuet malam nyoe, nyang tanyoe peubuet lawét nyoe adalah menghidupkan sunnah yang sunnah itu sudah nampak padam dalam kehidupan masyarakat. Lôn teuingat, beurani lôn untuk lôn pakat-pakat ureuëng droeneuh. Kon seukeudar di gampông, lagée nyang ka-ka tapeubuet, tameudoá, peuék tapeubuet sabe, beuneubri keukuatan lé Allah. Lôn peubeuhe droe, siribée droe aneuk yatim, lôn pasang badan. Lhée boh keucamatan Jeunieb, Peulimbang, Pandrah, lôn pasang badan, lôn dong dikeue. Kaya that lôn, ureuëng droeneuh turi lôn. Bak nek lôn kon lôn ureuëng gasien, hana mampu. Teutapi lôn beurani pakon, nyoe lôn peugah rahsia bak ureuëng droeneuh. Dari manyak lôn ubenoe brôk ulée di gampông lôn teungoh. Lôn kalon almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Gurée batin, gurée, murabbi lôn di gampông, yaitu almarhum Teungku Abdurrahman ataupun Teungku Imum Do. Dari manyak lôn, lôn ngieng ideh di Lueng Teungoh. Tieb thon lôn turi ureuëng ka na santunan aneuk yatim di Lueng Teungoh. Kiban cara neusanton, na nyang peureunah neutreun droe, na nyang peureunah neupakat kamoe aneuk miet beuet i meulasah. Watée manyak-manyak lôn beuet i meulasah, óh watée ka toe, toe buleuen Ramadhan, karab toe uroe raya, cuman i gampông sithon sigoe sagai, óh watée uroe raya puasa. Neupeugét pengumuman dari 1 Ramadhan, neuyue mé breueh fitrah beuleubeh bacut. Dari 2 ré geuyue mé 2 ré saboh mok ataupun 2 ré sikai, dub nyang mampu. Dan dalam breueh fitrah nyan geuyue mé péng. Kon péng untuk fitrah. Fitrah teutap breueh tanyoe dalam mazhab Syafi'i. Teutapi geuyue tamah péng bacut, geuyue pasoe ju lam breueh, hana payah ieu lé ureuëng laén. Peue keu 5.000, 2.000, 3.000, ubé ukoran meuyuem péng bak watée nyan, watée manyak-manyak lôn. Bak thon-thon 87 ka lôn eu meunan. Bak thon 87, umu lôn ka 6 thon. Inoe dalam dunia nyoe ka neumé-mé lôn meulasah lé Abu Syik, ka lôn ngieng ata nyan. Óh lheueh nyan, péng nyang ata geumé-mé lé ureuëng bak fitrah nyan untuk tôb ata hansét. Watée nyan kanji di Lueng Teungoh saboh beulangöng keunong 35.000. Untuk saboh beulangöng 35.000. 30.000 keu kanji, 5.000 keu aneuk yatim. Meunyoe ureuëng geutanggong saboh beulangöng tujoh geuh, beureuti tujoh droe ureuëng geumeuripée-ripée péng beuna 35.000. Nyan ukoran nyang teuingat lôn. Beureuti kanji watée nyan abéh péng daerah 25.000 saboh beulangöng, 5.000 keu ongkoh wot. Man ék seb 25.000 keu kanji, watée nyan mantong yum alat saboh beulangöng 15 ataupun 17 ribée. Nyan kaseb saboh beulangöng. Breueh bacut, santan bacut. Nyang leubeh bak nyan geukeubah keu santunan aneuëk yatim dan keu aneuëk miet beuet di meulasah. Jadi, ata nyang lôn kalon nyan teureukam dalam ulée lôn. Lôn cita-cita cukup treb dalam até. Lôn keuneuk peubuet lagée geupeurunoe lôn lé gurée. Semoga beliau dalam rahmat Allah. Meunyoe ata nyang teupeubuet nyoe meulalui lôn, lôn nyang dong ikeue, maka kon lôn lah nyang meuneurima keubaikan daripada keubaikan nyan. Keu lôn gohlom teuntée geubri pahala lé Allah. Kalau seandainya saya tak ikhlas, saya tidak mendapatkan pahala. Tapi gurée lôn nyang peurunoe lôn ikhlas geupeurunoe. Maka keubaikan nyang tapeubuet uroe nyoe, nyang lôn peubuet uroe nyoe, nyang lôn cok cuntoh bak gobnyan, "Man dalla 'alal khairi falahu mislun ajrun lah." Maka ureuëng nyang peubuet keubaikan, ureuëng nyang peutunyok ureuëng laén bak buet keubaikan, ureuëng nyang peurunoe ureuëng laén bak buet gét, maka ureuëng nyang tukang peurunoe, gobnyan meurumpok pahala. Watée jipeubuet lé ureuëng laén, sadub pahala ngon ureuëng peubuet, meunan geujok keu ureuëng peurunoe, walaupun gobnyan ka geuwoe bak Allah. Meunan cit seubaliknya, orang yang mengajarkan orang lain pada kejahatan. Ureuëng laén nyang peubuet desya, ureuëng laén nyang peubuet salah, ureuëng nyang tapeurunoe keujahatan lé geutanyoe, tanyoe ka maté teuh, tapi mantong na aneuëk murit brok. Mantong na aneuëk murit nyang tapeurunoe buet jahat lé geutanyoe. Ipeubuet keujahatan lé ureuëng nyan, geutanyoe juga akan mendapatkan dosa. Na'udzubillah. Karena Allah Ta'ala adil. Jadi, ata nyang tapeubuet lé geutanyoe, nyoe keuh nyoe nyang geukheun leubeh peunteng. Di antara murit beliau, le ureuëng beuet di gampông lôn deungoe, ureuëng beuet malam. Watée nyan gohlom na meulasah blang, mantong blang lancang, mantong gabong keudeh tanyoe. Jadi, i lôn teungoh nyan na ureuëng beuet di meulasah ramé, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong. Meunyoe ureuëng inong beuet uroe. Jadi, meunyoe ureuëng agam, aneuëk agam-agam nyan nyang usia remaja ataupun mantong usia SD, SMP, nyan beuet malam. Teumasok murit beliau Abi, Abi di Lueng Teungoh, Abati di Kuta Krueng. Maka nyang leubeh peunteng peue? Mencetak generasi untuk peduli terhadap sesama. Nyang peunteng geutanyoe uroe nyoe untuk antar sesama. Kiban hubungan geutanyoe deungon ureuëng lingka teuh, baik ureuëng kaya ataupun ureuëng gasien, karena dalam aturan Al-Quran, dalam aturan Allah, "Wa yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat ada salah satu pertanyaan yang akan geutanyong lé Allah bak geutanyoe manusia. Peue pertanyaan dari Allah? Kiban geutanyoe tahadapi ureuëng yatim. Na aneuëk yatim lam gampông, kiban tacok sikap? Lé geutanyoe nyang leubeh rayeuk nyang kon lé yatim. Hana geupeugah kaya, hana geupeugah gasien, hana geupeugah ureuëng peungusaha, nyang neupeugah lé Allah Taala, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Semuanya sama. "Wa yas'alunaka," akan Kami tanyakan padamu, neupeugah lé Allah. Soe kamu nyan? Nyang tinggai inoe dalam dunia, siapa pun kamu, akan ada pertanyaan dari Allah, bagaimana kamu memberikan kasih sayang lebih-lebih ke anak yatim dan juga kepada fakir miskin. Jadi ilong ada nama pribadi droe lôn, lôn ci peuglah. Walaupun han glah, tetapi lôn berusaha. Dan meunyoe sidroe lôn han mampu, lôn pakat ureuëng droeneuh, karena ureuëng droeneuh juga akan geuteumanyong lé Allah. Lagée geutanyong bak mandum-mandum hamba, bagaimana kamu menghadapi anak yatim? Leubeh-leubeh nyoe uroe raya ikeue. Leubeh-leubeh nyoe na uroe gantoe. Aneuk-aneuk yatim, walaupun jih kana silop, tapi watée ingieng silop gob hai nyang nan aneuk miet. Watée ikalon silop ureuëng laén, ijih galak. Watée ikalon pakaian ureuëng laén, jih galak. Walaupun mak ai ka lheueh geujak mutang-mutang péng geujak bloe. Walaupun na keuluwarga nyang ka lheueh bloe, tetapi aneuk miet, itulah aneuk miet. Putra nyang na bak gob beuna bak jih. Di saat tiada tersampaikan, na dalam peurasaan jih galak, tapi hana jiteupat peugah. Meunyoe geutanyoe hana tateumanyong, "Wa yas'alunaka," hana peugah lé Allah. Geutanyong teungoh. Pakon hana tatanyong bak aneuk yatim putra hawa? Dan persoalan yang lebih rayeuk daripada tasantun nyoe adalah kita saling menghargai, saling peduli. Lebih-lebih nyoe perintah Allah. Lebih-lebih nyang tapeubuet lé geutanyoe malam 27 Ramadan.